السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Ma'ashir muslimin wal-Muslimat Jamaah Masjid Namirah Balik Papan Baru yang semoga Senantiasa mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah kita senantiasa bersyukur atas limpahan rahmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita masih diberi kemudahan untuk kembali bisa berkumpul dalam kajian rutin kita yang membahas fikih madhab al-imam syafi'i dari risalah matan al-ghayah wa taqrib karya al-qadhi abu syuja' al-syafi'i rahimahullah ta'ala dan kita masih melanjutkan pembahasan seputar hukum-hukum dan tata cara pelaksanaan salatul Jumat. Dan semoga malam hari ini adalah akhir pembahasan tentang hukum-hukum Jumat. Sehingga pada pertemuan yang berikutnya kita memasuki hukum-hukum seputar salat musafir. Ma'asyarul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pada Pertemuan kita di malam hari ini kita akan membahas tentang salat salat sunnah yang menyertai salatul Jumat. Salat salat sunnah yang menyertai salat Al Jumat. Sebagaimana kita ketahui bahawa dalam salat lima waktu ada salat-salat yang menyertainya. Ada yang dikerjakan Sebelum sholat wajib Ada pula yang dikerjakan setelah Sholat wajib Ada yang dianjurkan untuk dilakukan secara rutin Dan tidak meninggalkannya Ada pula yang Tidak begitu ditekankan untuk dianjurkan Dalam mengamalkannya yang dianjurkan untuk senantiasa dihidupkan adalah salat yang disebut salat rawatib. Salat rawatib dan terjadi khilaf di kalangan para ulama tentang jumlah salat rawatib. Ada yang mengatakan 10, ada yang mengatakan 12, ada pula yang lain. Dan yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari hadis Ummu Habibah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan man Ithnatai ashrata raka'atan Banallahu lahu baitan fil jannah Barang siapa yang mengerjakan solat 12 raka'at Maka Allah Jalla wa'ala membangunkan baginya rumah di dalam surga Dan diterangkan dalam riwayat Tirmidhi 12 raka'at tersebut Adalah 4 raka'at sebelum zuhur dua rakaat sesudah zuhur dua rakaat sesudah maghrib dua rakaat sesudah isya dan dua rakaat sebelum subuh dan solat yang paling ditekankan di antara solat rawatib adalah solat sunnah dua rakaat sebelum subuh yang disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam rakaat al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha dua rakaat salat sunnah sebelum subuh itu lebih baik lebih mahal dari dunia dan segala isinya sebagaimana ada salat-salat sunnah yang lain salat empat rakaat sebelum asar empat rakaat sesudah zuhur dan dua rakaat sebelum maghrib dan secara umum ada salat sunnah antara azan dan iqamah nah sekarang kita berpindah ke permasalahan Jum'at apakah solatul Jum'ah ada solat yang menyertainya apakah ada solat sunnah yang disebut Qabliyah Al-Jum'ah demikian pula Ba'diyah Al-Jum'ah apakah ada solat yang dianjurkan dari solat sunnah yang dikerjakan sebelum pelaksanaan solat Jumat? yang disebut Qabliyah Al-Jum'ah Demikian pula halnya setelah solatul jum'ah Apakah ada solat sunnah yang dianjurkan Setelah pelaksanaan solat al-jum'ah Maka ini yang akan menjadi pembahasan kita insyaAllah ta'ala Yang pertama solat sunnah sebelum jum'at Solat sunnah sebelum jum'at Ini kita bagi menjadi dua bahagian yang pertama yang disebut Qabliyah Al-Jum'ah Solat yang disunnahkan setelah dikumandangkannya adhan Atau solat sunnah yang disebut Qabliyah Al-Jum'ah Yang dikerjakan di antara dua adzan pada hari Jum'at apabila di masjid tersebut dikumandangkan dua kali adhan <coughs> salat yang disebut qabliyah al-jum'ah ini ma'asyiral muslimin rahimakumullah terjadi khilaf di kalangan para ulama yang dimaksud salat qabliyah al-jum'ah yaitu setelah dikumandangkannya adhan yang pertama Sebelum adhan yang kedua Apakah ada solat? Ini yang menjadi perselisihan di kalangan para Fuqaha Di antara para ulama ada yang Mengingkari adanya solat Yang disebut Qabliyah Al-Jum'ah Baik solat dua raka'at atau Solat empat raka'at mereka mengatakan bahawa tidak ada dalil yang diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam adanya anjuran untuk mengerjakan salat qabliyah al jumah setelah dikumandangkannya azan yang pertama bahkan sebagian para ulama menganggap bahwa itu termasuk amalan bid'ah seperti halnya dari kalangan para ulama yang bermadhab syafi'i yaitu Al Imam Syihabuddin Abu Syamah di dalam kitab beliau yang berjudul Al Ba'ith ala Inkari al Bid'ah wal Hawadith beliau menyebutkan pasal khusus tentang bid'ahnya mengerjakan salat sunnah qabliyatul Jum'ah dan beliau membantah setiap pendapat yang mengatakan dan menyebutkan alasan-alasan mereka tentang adanya salat sunnah qabliyatul Jum'ah ah. Jadi sebagian para ulama menganggap bahwa itu adalah amalan bid'ah ah, karena tidak dilewatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian pula Abu Syama mengatakan bahawa saya tidak mengetahui dari pendapat para fuqaha baik dari madhab Hanafi Madhab Hanbali demikian pula Madhab Maliki yang mengatakan Bahawa ada anjuran Mengerjakan solat sunnah Qabliyah Jum'ah Ada sebahagian para ulama Mengatakan bahawa itu sunnah Di antara mereka Adalah Al-Hafidh Abu Zakaria An-Nawawi Rahimahullah Beliau Menganggap bahawa Salat qabliyah al jumah termasuk di antara salat yang dianjurkan. Alasan mereka yang mengatakan disunnahkannya karena mereka mengkiaskan kepada salat Dzuhur. Sebagaimana dalam salat Dzuhur ada qabliyah, ada ba'diyah. Ada sebelum Dzuhur ada salat sunnah sesudah Dzuhur. Maka demikian pula kata mereka solat Jumat. Solat Jumat adalah pengganti solat zuhur yang dikerjakan pada hari Jumat. Namun pengkiasan ini ma'asyiral muslimin rahimakumullah tidak benar karena antara solat zuhur dan solat Jumat itu memiliki banyak sekali perbedaan sebagaimana yang sudah kita terangkan sebelumnya. Sehingga tidak bisa dikiaskan antara solat al-zuhur dan salat al-jum'ah sebagaimana kita mengatakan tidak bisa dikiaskan tentang bolehnya menjamak antara salat zuhur dengan salat al-asr lalu kemudian dikiaskan kepada jamak salat jum'at dengan salat al-asr karena banyak sekali perbedaan antara salat zuhur dan salat al-jum'ah baik dari jumlah rakaatnya, tata cara pelaksanaannya dan yang lainnya sehingga tidak bisa dikiaskan. Ini disebut oleh para ulama Qiyasun maal fariq mengkiaskan sesuatu dalam keadaan banyak sekali perbedaan, tidak bisa dikiaskan. Kemudian mereka juga berdalil dengan beberapa uh, riwayat yang diriwayatkan dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Majah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli qablaha arba'an bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat sunnah sebelum Jumat empat rakaat namun hadis ini dhaifun jiddan sangat lemah sekali bahkan An-Nawawi sendiri melemahkan hadis ini An-Nawawi sendiri mengatakan hadis ini batil hadis ini batil batil itu tingkatan hadis yang sangat lemah bahkan ada seorang perawi di dalam sanad hadis tersebut yang bernama Mubashir bin Ubaid dia seorang perawi yang matruk yang ditinggalkan hadisnya bahkan Al Imam Ahmad rahimahullah menuduhnya sebagai seorang perawi yang berdusta dalam meriwayatkan hadis sehingga hadis ini sama sekali tidak bisa dijadikan sebagai hujjah untuk menetapkan sunnahnya qabliyatul jumaah demikian pula ada hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi tapi diriwayatkan tanpa sanad At-Tirmizi menyebutkan dalam jami'nya hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu tapi tanpa sanad dan disebutkan dalam bentuk tamriyut yang mengisyaratkan kelemahan riwayat tersebut bahwa Abdullah bin Mas'ud kana yusalli qabla al-jum'ati arba'a bahwa Ibnu Mas'ud mengerjakan empat rakaat sebelum Jumat hadis ini juga merupakan hadis yang lemah tidak bisa dijadikan sebagai hujjah Meskipun dalam riwayat yang lain Abdul Razak At-Tabarani meriwayatkan hadis ini dengan sanad yang bersambung namun dalam sanadnya ada kelemahan dan ada yang terputus dalam periwayatannya sehingga tidak bisa dijadikan sebagai hujah. Ada lagi dalil-dalil yang lain namun dalil-dalil tersebut lemah. Ada yang sahih namun penempatan pendalilannya tidak tepat, tidak benar. Sehingga kesimpulannya bahwa tidak ada hadis yang sahih yang jelas yang menunjukkan adanya sunnah salat yang dikerjakan sebelum Jumat yang disebut qabliyah al-Jum'ah ah, setelah dikumandangkannya azan yang pertama ditambah lagi bahwa di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam azan itu dilakukan sekali azan tersebut dilakukan satu kali di masa Rasul alaihi salatu Kapan azan dua kali itu ditetapkan? Itu pada masa khilafah Utsman bin Affan radhiyallahu an. Pada saat beliau melihat rumah-rumah kaum muslimin semakin berjauhan dan beliau memandang pentingnya untuk diadakan azan sebelum masuknya waktu yang dikumandangkan di dekat keramaian kaum muslimin di dekat pasar dan yang semisalnya sehingga pada saat itu ditetapkan adanya adzan yang pertama pada masa khilafah Uthman radhiyallahu taala anhu meskipun tidak ada pengingkaran di kalangan para sahabat radhiyallahu taala anhum ini terkait dengan pembahasan al-maslahah al-mursalah Walhasil ma'asyir muslimin rahimakumullah Meskipun pada masa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu Ditetapkannya ada adhan yang pertama Namun tidak diketahui ada anjuran dari Uthman atau para sahabat yang lainnya Bahawa mereka menganjurkan untuk mengerjakan solat Yang disebut Qabliyah al al-Jum'ah Tidak diketahui ada riwayat yang datang dari para sahabat radhiyallahu taala anhum yang sahih tentang hal tersebut. Sehingga kesimpulannya bahwa tidak ada riwayat, tidak ada hadis yang sahih yang jelas yang menunjukkan adanya anjuran untuk mengerjakan salat sunnah yang disebut qabliyatul jumuah. Kalau seandainya adhan yang dikumandangkan di satu masjid itu dua kali. Yang ada adalah Solat sunnah sebelum Jumat yang sifatnya mutlak yang sudah kita terangkan sebelumnya yang sifatnya mutlak tidak ada ketentuan jumlah rakaat dan dikerjakan sebelum datangnya imam dan dikerjakan sebelum dikumandangkannya azan berapapun jumlah rakaat maka itu diperbolehkan maka itu diperbolehkan misalnya seorang masuk ke dalam masjid jam 10 dan dia ingin memperbanyak sholat sunnah silahkan dia memperbanyak solat sunnah hingga datangnya imam itu termasuk amalan sunnah mungkin misalnya dia mengerjakan sampai 20 rakaat tidak masalah jadi itu sifatnya solat sunnah mutlak yang disebutkan dalam hadis riwayat imam muslim dari hadis Abu Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man ightasala yaumal jumu'ati thumma atal jumu'ah فصلى ما قدر له ثم أنصت حتى يفرغ الامام من خطبته ثم يصلي معه غفر له ما بينه وبين الجمعه الاخرى وفضل ثلاثه ايام barang siapa yang mandi pada hari jumat lalu dia berangkat ke masjid untuk menghadiri acara jumat lalu صلى ما قدر له Dia solat sesuai dengan apa yang ditetapkan untuknya. Artinya dia terus mengerjakan solat sesuai keinginannya. Lalu kemudian dia diam hingga imam selesai dari khutbahnya. Lalu dia pun solat bersama imam. Maka diampuni seluruh dosa-dosanya antara Jumat tersebut dengan Jumat yang lain atau Jumat yang berikutnya dan ditambah lagi tiga hari. Ini tidak berkaitan dengan Solat yang disebut Qabliyatul Jum'ah Tapi ini adalah solat yang sifatnya Mutlak tanpa ada ketentuan jumlah Rakaat Seorang mengerjakan solat hingga datangnya Imam Ini dianjurkan Ini sunnah Kemudian permasalahan yang berikutnya Solat Sunnah Ba'diyah Solat sunnah Setelah mengerjakan sholat jumat apakah ada sholat sunnah yang disebut ba'diyatul jumat ah? ada hadith-hadith yang sahih yang diluatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang adanya anjuran mengerjakan sholat sunnah setelah mengerjakan sholat jumat di antaranya hadis riwayat Imam Muslim dari hadis Abu Hurairah bahawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda: idza shalla ahadukumul jumu'ah falyusalli ba'daha arba'a apabila salah seorang kalian selesai mengerjakan salat Jumat maka hendaknya dia mengerjakan setelah Jumat empat rakaat hendaknya dia mengerjakan setelah Jumat berapa rakaat empat rakaat dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan man kana minkum musallian falyusalli ba'daha arba'ah. Siapa di antara kalian yang ingin mengerjakan salat sunnah setelah Jumat maka silakan dia mengerjakannya empat rakaat. Dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan idza sallaitum ba'dal jum'ah fa sallu arba'ah. Apabila kalian mengerjakan solat setelah Jumat maka kerjakanlah empat rakaat. Jadi dalil-dalil ini menunjukkan anjuran mengerjakan empat rakaat setelah mengerjakan solat Jumat. Dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwa ketika Abdullah bin Umar menerangkan tentang salat-salat sunnah yang dikerjakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata Ibn Umar, "Fakana la yusalli ba'da jumati hatta yanṣarifa." Fa yusalli rak'atain Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengerjakan salat sunnah setelah Jumat hingga beliau balik ke rumahnya Lalu setelah beliau tiba di rumahnya, maka beliau mengerjakan solat dua rakaat. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Jadi di dalam hadis ini, Maashirul Muslimin rahimakumullah, ada hadis yang menunjukkan anjuran mengerjakan empat rakaat. Dan itu datang dari sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari ucapan beliau. Hadis yang lain menyebutkan perbuatan Nabi SAW Alaihi Wasallam bahwa setelah beliau mengerjakan sholat Jumat, beliau tidak sholat sunnah di masjid. Beliau pulang ke rumah. Setelah itu setibanya di rumah beliau mengerjakan sholat berapa rakaat? Dua rakaat. Ini dibangun di atas asal hukum pelaksanaan sholat sunnah itu memang dianjurkan di rumah itu lebih afdal. Afdalus salatil mar'i fi baitihi illa al-maktubah. Seutama-utama salatnya seseorang adalah dikerjakan di rumah kecuali salat itu salat wajib, maka dikerjakan di masjid. An-Nawawi rahimahullah taala setelah menyebutkan riwayat-riwayat ini tentang adanya salat sunnah setelah Jumat Kata beliau fi hadhihi al-ahadith istihbab sunnatil jum'ati ba'daha wal 'alayha. Di dalam hadis-hadis ini terdapat anjuran mengerjakan salat sunnah Jumat setelah mengerjakan salat Jumat dan anjuran untuk melakukannya. Wa anna aqallaha wa akmalaha Dan bahwa minimal salat sunnah yang dikerjakan itu dua rakaat. Sempurnanya kalau dia mengerjakan empat rakaat lebih awal, karena adanya anjuran khusus dari Nabi saw. Bahkan di dalam hadis itu Nabi saw menyebutkan bentuk perintah fal yusalli. Maka hendaknya lam lam di sini disebut lamul amr lam yang bermakna perintah perintah itu antara wajib dan sunnah. Namun mengapa disebut di sini termasuk di antara amalan sunnah dan tidak wajib padahal di sana ada perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab Rasulullah mengatakan man kana minkum musallian siapa yang ingin mengerjakan salat maka kerjakanlah empat rakaat. Jadi tidak menunjukkan wajibnya mengerjakan salat setelah salat Jumat. Sabda tersebut menunjukkan anjuran. Jadi uh, An Nawawi rahimahullah taala beliau mengatakan minimalnya dia mengerjakan dua rakaat. Afzalnya dia mengerjakan empat rakaat. Memang terjadi perselisihan di kalangan para ulama tentang berapa jumlah rakaat yang dianjurkan dikerjakan setelah solat Jumat. Ada sebagian pendapat mereka berpegang dengan hadis Abu Hurairah ini anjuran mengerjakan solat sunnah setelah Jumat empat rakaat, sebagaimana yang diriwayatkan oleh halimah Muslim. Dan itu pendapat Abdullah bin Mas'ud, Ibrahim al Nakhai, Ishaq bin Rahuya, Ashab al Rai dari al Hanafiyah mereka mengatakan dianjurkan mengerjakan empat rakaat. Ada sebagian para ulama mereka mengatakan Dianjurkan setelah mengerjakan sholat jumat Untuk mengerjakan dua rakaat Kemudian tambah empat rakaat Berarti berapa? Enam rakaat Enam rakaat Jadi pendapat ini mengumpulkan dua riwayat Dari sabda Nabi Alayhi salatu Dan dari ucapan beliau dan dari perbuatan Nabi Ali Wasallam dari sabda Rasulullah menganjurkan empat rokaat dari perbuatan Nabi beliau mengerjakan dua rokaat jadi pendapat ini menggabungkan kerjakan dua rokaat kemudian dianjurkan mengerjakan empat rokaat dan ini diruatkan dari beberapa sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dari Ali bin Abi Talib dari Ibn Umar dari Abu Musa Al Ashari dan ini juga merupakan pendapat uh, Mujahid apa bahkan diriwayatkan oleh Abu Bakar bin Abi Syaibah dari Abu Abdurrahman As-Sulami kata beliau Abu Abdurrahman As-Sulami ini dari kalangan tabi'in kata beliau ketika Abdullah bin Mas'ud datang kepada kami fakana ya'muruna an nusalli ba'da al-jum'ati arba'a beliau menganjurkan kami untuk mengerjakan empat rokaat setelah Jumat. Falah <kali> makadim alaihina Ali. Maka tatkala Ali bin Abi Talib datang kepada kami, amarana an nusalliya sittan. Maka beliau menganjurkan kami untuk mengerjakan solat enam rokaat. Kata Raka beliau, fa akhdna bi qauli Ali, wa tarakna qaul Abdullah. maka kami pun berpegang kepada pendapat Ali bin Abi Thalib dan meninggalkan pendapatnya Abdullah bin Mas'ud yang menganjurkan empat rakaat. Ali bin Abi Thalib menganjurkan berapa rakaat? Enam rakaat. Kata Abu Abdurrahman As-Sulami, "Kana yusalli itu tsumma arba'a." Ali bin Abi Thalib mengerjakan dua rakaat, setelah itu beliau mengerjakan empat rakaat. Sebagian pendapat mengatakan terserah mau mengerjakan dua rakaat, mau mengerjakan empat rakaat silahkan. Dan ini pendapat yang dikuatkan oleh Al Imam Ahmad rahimahullahu taala. Dan ada lagi pendapat-pendapat yang lain. Namun kita kembali kepada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa di dalam hadis Nabi alaihi salatu wasallam ini jelas menunjukkan adanya anjuran mengerjakan sholat sunnah setelah sholat jumat minimalnya dua rakaat. Ingin yang lebih afdal kerjakan empat rakaat. Bagaimana dengan enam rakaat? Eh, memang itu pendapat sebagian dari para sahabat seperti yang dianjurkan oleh Ali bin Abi Thalib. Jadi beliau eh, menggabungkan antara dua riwayat tersebut. bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan dua rakaat ketika tiba di rumahnya kemudian setelah itu mengerjakan anjuran sabda Nabi alaihi salatu wasallam untuk mengerjakan salat empat rakaat bagi siapa yang ingin mengambil ijtihad ini silakan sebab itu juga diamalkan oleh sebagian para ulama apabila dia ingin mengerjakan salat enam rakaat Apakah boleh mengerjakannya di masjid? Boleh Boleh Meskipun yang afdal mengerjakannya Di rumah Itu secara umum yang berkaitan Dengan solat-solat sunnah Namun kadang-kadang seorang Tersibukkan pada saat dia Mengerjakan solat di rumah Misalnya Atau kadang-kadang ada gangguan Kalau dia mengerjakan solat di rumah Maka dia mengerjakannya di masjid Wallahu ta'ala a'lamu bis sawab Kemudian Ada tuntunan yang diajarkan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Pada saat seseorang hendak mengerjakan solat sunnah Baik setelah Jumat Atau setelah solat-solat wajib yang lainnya Tidak diperbolehkan seorang ketika hendak mengerjakan solat sunnah dia menyambung Solat sunnah tersebut Setelah mengerjakan solat Wajib Misalnya dia mengerjakan Solat sunnah uh, Solat sholat uh, jum'ah Dia mengerjakan solat jum'ah Begitu dia mengucapkan salam Dia langsung berdiri Untuk mengerjakan Solat sunnah tanpa zikir Tanpa berpindah dari posisinya Dari tempatnya Maka ini termasuk hal yang tidak diperbolehkan baik pada hari Jumat atau pada sholat-sholat wajib yang lainnya maka hendaknya seorang memisah jadi memberi jeda sehingga nampak perbedaan antara sholat wajib dengan sholat sunnah apakah dengan berzikir atau berbicara atau dengan berpindah dari posisinya atau dia pulang ke rumahnya lalu mengerjakan sholat sunnah di rumahnya dan itu lebih afdal Oleh karena itu dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya dari hadis Ibnu Juraij kata beliau aku diberitakan oleh Umar bin Atha bin Abi Al-Khawar bahwa Nafi' bin Jubair mengutusnya untuk mendatangi As-Sa'ib Ibnu Ukhti Namir Mendatangi As-Sa'ib bin Uhtinamir Untuk bertanya kepadanya Tentang apa yang pernah dia saksikan Dari Muawiyah bin Abi Sufyan Tentang solat Maka diterangkanlah oleh As-Sa'ib Kata beliau, iya Pernah satu ketika Aku mengerjakan solat Jumat bersama Muawiyah Di al maqsurah Maka pada saat Imam Mengucapkan salam selesai hari Jumat pelaksanaan salat Jumat selesai imam salam kumtu fi maqami aku langsung berdiri kata Asaib saib begitu selesai salam beliau langsung berdiri tanpa zikir tanpa berpindah dari posisinya lalu aku salat yakni salat sunnah pada saat Muawiyah radhiyallahu taala anhu masuk dan beliau memperhatikan apa yang dilakukan oleh As-Saib maka beliau pun mengutus seseorang untuk menyampaikan kepadanya kata Muawiyah la ta'ud lima fa'alta jangan kamu mengulangi apa yang kamu lakukan tadi idha sallaita al-jum'ah fala tasilha bi salatin hatta takallama au takhuruj apabila engkau selesai mengerjakan salat jum'at jangan engkau menyambungnya dengan salat yang lain hingga engkau berbicara atau engkau keluar hingga engkau berbicara atau engkau keluar lalu kata beliau fa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarana bidzalik sesungguhnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami untuk melakukan hal itu alla tu salatun hatta natakallama aw nakhruja bahawa Nabi SAW Alaihi Wasallam memerintahkan kami untuk tidak bolehnya disambung solat hingga kami berbicara atau kami keluar. Jadi riwayat yang disebutkan oleh Muawiyah radhiyallahu an dari Nabi SAW Alaihi Wasallam solat secara umum tidak bolehnya menyambung satu solat yaitu solat wajib dengan solat yang lain hingga kami berbicara atau kami kami keluar kami berbicara atau kami keluar berbicara bisa terjadi obrolan dengan orang lain misalnya sehingga nampak perbedaan atau berzikir zikir setelah sholat atau keluar keluar afdolnya keluar dari masjid masuk ke dalam rumah mengerjakan sholat sunnah di rumah atau keluar yaitu keluar dari posisi Tempat dia solat bergeser Misalnya ke kanan Atau ke kiri Atau ke depan Atau ke belakang Lalu dia diperbolehkan mengerjakan solat Sunnah Diterangkan oleh As-San'ani Rahimahullah Muhammad Ibn Ismail As-San'ani Dalam kitabnya Subul Salam. Kata beliau Fihi mashru'iyatu faslin nafilati anil faridah wa alla tusal biha di dalam hadis ini terdapat syariat untuk memisahkan antara amalan sunnah dengan amalan wajib dan jangan disambung wa nahyi at tahrim dan zahir yang nampak dari larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah menunjukkan keharamannya melakukan perbuatan itu diharamkannya menyambung salat wajib dengan salat sunnah tanpa ada pemisah, tanpa ada jeda. Walaisa khassan bi salatil jum'ah dan ini tidak khusus pada salat Jumat saja. Karena yang disebutkan oleh Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu hadisnya dalam menyebutkan salat itu bersifat umum. Karena ustadall rawi ala takhsisi bi dzikri salatil jum'ah bi haditsin ya'ummuha wa ghairaha. Sebab perawi yang meriwayatkan hadis ini Meskipun menyebutkan kisah kaitannya dengan solat Jumat, tapi ketika disebutkan hadith-hadith itu, lafaznya umum. Solat yang mana saja, Allah <tuh> tu solat solatun bisolat. Jangan disambung antara satu solat dengan solat yang lain. Kata para ulama, wal <tuh> hikmet fi dzalika li alla yashtabih al bin nafilah. Apa hikmahnya agar kemudian tidak tersamarkan antara yang wajib dengan yang yang sunnah agar bisa dibedakan jangan sampai itu dianggap wajib juga sehingga dianggap bahwa sholat wajib itu bertambah jumlah rokaatnya padahal yang dia kerjakan adalah sholat sunnah sehingga hendaknya dipisah sehingga tidak menimbulkan ketersamaran dalam membedakan antara yang wajib dan uh, yang sunnah. Lalu kata beliau, "Waqad dzakara al-ulama annahu yustahabbu at-tahawwul lin-nafilah min mawdhi' al-fariidah." Dan para ulama menyebutkan bahawa dianjurkan berpindah posisi untuk mengerjakan salat sunnah berpindah posisi dari tempatnya mengerjakan salat wajib. Wal afdalu dan yang lebih afdal, yang lebih utama ayat tahawwala ila baitihi dia berpindah keluar dari masjid masuk rumah salat sunnahnya di rumah sebagaimana yang kita sebutkan tadi <tuh kata> <tuh kata> <tuh kata> fa inna fi nawafil fil buyuti afdal karena sesungguhnya mengerjakan salat-salat sunnah di rumah itu lebih afdal hukumnya lebih afdal jangan menjadikan rumah itu seperti kuburan enggak ada salat sunnah di dalamnya la taj'alu buyutakum qubura jangan kalian jadikan rumah kalian seperti kuburan kuburan bukan tempatnya salat berarti di dalam rumah hendaknya seorang memperbanyak salat afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktubah Solat yang paling afdhal yang dikerjakan oleh seorang adalah di rumah kecuali solat wajib. Kalau dia tidak pulang ke rumah kata beliau, "Wa illa fa ila fil masjid aw ghairihi." Kalau dia tidak pulang ke rumah, maka dia berpindah posisi di masjid itu juga atau di tempat yang lainnya, tapi dia berpindah dari posisi di tempat di mana dia mengerjakan solat wajib wa fihi takthirun limawadhi'is sujud dan juga padanya terdapat anjuran untuk memperbanyak tempat-tempat sujud memperbanyak tempat sujud ketika seorang salat wajib lalu setelah itu dia berpindah salat di tempat yang lain kan semakin banyak tempat-tempat dia melakukan sujud karena permukaan bumi itu nanti akan menjadi saksi bagi seorang Apabila dia memperbanyak ibadah, dia memperbanyak sujud karena Allah Subhanahu wa taala. Itu akan memberi saksi, persaksian yang baik bagi seorang yang memperbanyak ibadah. Oleh karena itu disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu an. Hadis ini disahihkan oleh Al Albani rahimahullah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ayajazu atau ayajizu ahadukum ay yataqaddama aw yata'akhkhara aw an yaminihi aw an shimalihi fi salah yani as-subhah kata nabi alaihi salatu wassalam apakah salah seorang kalian lemah enggak mampu untuk maju atau dia mundur atau dia ke sebelah kanan atau dia ke sebelah kiri ketika hendak mengerjakan sholat maksudnya sholat sunnah maka di dalam hadis ini dijadikan dalil oleh para ulama anjuran untuk berpindah tidak wajib tidak wajib akan tetapi jika memungkinkan sehingga ma'asyiral muslimin rahimakumullah kesimpulannya bahwa ketika seseorang selesai mengerjakan sholat jumat Jangan dia segera bangkit untuk mengerjakan sholat sunnah. Hendaknya ada jeda yang memisah antara yang wajib dengan yang sunnah. Cara memisahkannya bagaimana? Bisa dengan berzikir, duduk dulu, berzikir, ya, zikir-zikir setelah sholat, sehingga nampak ada perbedaan, ada jeda, atau dengan cara dia berpindah posisi. Afdolnya kalau dia bisa mengerjakan di rumah, maka dia kerjakan di rumah. Dan kalau dia tidak mengerjakan di rumah, mungkin dia punya aktivitas di luar, maka boleh dia mengerjakannya di masjid. Namun, hendaknya dia berpindah dari posisi dia mengerjakan sholat wajib. Apakah dia ke samping kanan, ke kiri, ke depan, atau ke belakang? Intinya, dia berpindah tempat sehingga nampak perbedaan antara yang wajib dan yang sunnah, dan juga dia memperbanyak tempat-tempat di mana dia sujud. karena Allah Subhanahu wa taala yang semoga itu menjadi sebab dia mendapatkan persaksian yang baik pada yaumul qiyamah. Saya kira ini ma'asyiral muslimin rahimakumullah pembahasan kita yang berkaitan dengan salat-salat sunnah yang menyertai salatul jumaah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menambah ilmu dan iman bagi kita sekalian dan semoga Allah memberikan semangat kepada kita untuk menghidupkan syariat Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan kita sebagai hamba-hamba yang istiqamah dalam beribadah hingga akhir hayat kita. Sampai di sini semoga memberi manfaat wa akhiru da'wana rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.